Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, театр «Саби» актер Рӕмонты Владимирыл сӕххӕст 65 азы. Ныр 60 азы дӕргъы куклатӕ йӕ фӕрцы адӕймаджы хъӕлӕсӕй сдзурынц. Архайдта бирӕ спектакльты куыд иронау, афтӕ уырыссагау дӕр. Йӕ ӕгӕрон курдиаты фӕрцы Владимир йӕхи раргом кодта куыд драматург ӕмӕ режиссер дӕр. Йӕ хӕрзиуджыты хӕзнадоны ис майдан Ирыстоны намысы, уый хыгъды Уӕрӕсейы, Болгарийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрадты кады гӕххӕттытӕ. Юбиляры йӕ гуырӕнбон сбӕрӕг кодта йӕ уарзон театры йӕ зынаргъ ӕмкусджытимӕ иумӕ. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ мӕйӕ-мӕймӕ, бонӕй-бонмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр уарзын райдыдтон ӕз мӕ сабиты. Мӕ сабитӕ хонын райдыдтон. Уыдон зӕгъын мӕн сты. Ӕз уыдонӕн кусын ӕндӕр, иуӕн дӕр нӕ кусын. Куыстам, алыхуызон спектаклы арӕзтам. Театр цӕрӕм куыд иу бинонтӕ, уый тыххӕй мах кӕрӕдзи тынг уарзӕм, ӕнгом цӕрӕм, ӕнгом алчидӕр зоны адӕймаджы хъысмӕт, йӕ цардвӕндаг. Уӕдӕ махӕн дӕр нӕ хистӕрӕн абон у йӕ юбилей, зӕрдиагӕй йын арфӕ кӕнӕм. Бинонтӕ фидауынц хистӕрӕй. Гъер махӕн нӕ театралон бинонты, нӕ театр саби бинонты хистӕр у Володя ӕмӕ йын стыр арфӕ абон кӕнӕм.